Быйыл Кэбээйи улууһугар кыһыҥҥы суол хойутаан аһыллан, улуус муниципальнай тэриллиитин баһылыга Игнатий Спиридонов отчуотун дьэ саҕалаата. Баһылык бастакы отчуоту саамай элбэх нэһилиэнньэлээх Кэбээйи нэһилиэгэр оҥордо. Баһылык отчуотугар тэрилтэ салайааччылара, үлэһиттэрэ улуус олоҕун-дьаһаҕын интэриэһиргиир аҕа көлүөнэ дьон саалаҕа мустан 2015 сыллааҕы үлэни-хамнаһы, инники кэскиллээх былааннар тустарынан сэргэҕэлээн иһиттилэр. Улуус баһылыга Игнатий Спиридонов Саха Республикатын бырабыыталыстыбата туруорбут соруктарын туолуутун, улууска тутууну ыытыы, Кыайыы 70 сылын түмүктэрин, Уһук Илиҥҥэ сири түҥэтии сокуон киирэригэр бэлэмнэнии, итини тэҥэ балыктааһыны, тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыы тустарынан кэпсээтэ. Кэлэр сылларга улууска соболоох Ньидьили эргин айылҕа гааһын, Эндыбалга үрүҥ көмүһү хостооһуҥҥа элбэх үлэ барыахтаах. Биһиги Ил Дархаммыт, баһылыкпыт анал этиитигэр бу Кэбээйи уолун күүстээх үбүлээһинэн үбүлээһини көрөн түргэн соҕустук бу 19 сылга диэки чугаһатыахха бүтэриэххэ диэн эппитин биһирээммит онно үлэ барыа диэммит үлэ барыа диэммит эрэнэбит. Олохтоохтор сиргэ сыһыаннаан кадастровай үлэ суотабай сибээс хаачыстыбата мөлтөҕүн ыйдылар. Бэтэрээннэргэ улуус балыыһатыгар гериатрическай койка наадатын, хаарбах дьиэттэн көһөрүү программатын, промышленность сайдан эрэринэн экологическай куттал суох буолуутун туһунан ыйыталастылар. Нэһилиэк салалтата олохтоохтор ааттарыттан саамай тыын суолталаах боппуруостары 104 миэстэлээх оҕо саадын, спортивнай сааланы, 16 квартиралаах олорор дьиэни тутуу, Кэбээйитээҕи уот станциятын эргэрбит дизеллэрин уларытыы, итини тэҥэ саахаланар кутталлаах гаас магистральнай ситимин иккис утаҕын саҥардыы туһунан туруоруста. Буолбут отчуокка олохтоохтор Кэбээйи улууһа муниципальнай тэриллии дьаһалтатын үлэтин биһирииргэ диэн ылыннылар. Туяра Кокорева, Василий Федоров, Саха телевидениетэ, Кэбээйи.